Salut, salut tout le monde, c'est votre reportatrice sans barreaux, ni barrières, ni frontières préférée ki pe fer bann ti reportaz avek JM Punjabi. Alor, azordi, nou devan JM Punjabi, zisteman pou nou al get so bann repair center e nou bizin enn kikenn la, enn misie. Ah, bonzour misie, get li la. Bonzour misie. Atann, mo explik mwa, bonzour. Non, ki ou le, pou filme sa? Non, mo pe filme zouzou sa. Wi, nou pe bizin enn dimoun pou gete kouma repair center fonksione la. Be, nou kapav vinn get ou repar sa? Non, tou pe, ki ou gagne? Savedir sa misie la inn les nou vinn gete kouma so lexperyans reparasion pase dan repair center JM Punjabi. Nou al gete, nou al swiv li. Alor, kouma zot pe trouve, mo vinn swiv sa misie la pou gete ki li pe fer. Mo demann li ki li pe fer. Ki ou pe fer la, misie? Madam, ou kapav aret swiv mwa, silvouple? Mo pe vinn kit mo prodwi trankil. Alor, kouma zot pe trouve, sa misie deryer mwa la pe vinn kit so prodwi an reparasion lor resepsion repair center. Gete kouma bann la pe pran swin la. Gete, gete, gete. Get bann la kouma zot pe travay, extra profesionel sa. Manier zot pe met sa bann kadraz, zot pe vise, zot pe tou. Mwa, depi lontan mo ti fini sot tou priz ki ena kot mwa. Mo pou rod enn dimoun pou poz kestion la. Ah, zisteman, ou, misie, vini mo poz ou enn de kestion. Bonzour. Bonzour, misie. Dir mwa enn zafer. Bann la, mo pe trouv zot travay bien profesionel. Se sa, zot travay extra bien la kot INGCO. Biensir, kouma zot trouve, ena enn lekip dedie a lamark INGCO. Se bann teknisien profesionel ki donn enn servis apre-vant garanti e fiab. E biensir, dan 24 er tan, ou kapav fini gagn ou reparasion, se an term de business working days. E pa fini, nou ena 18 mwa de garanti ki nou fek mete apartir le 1er mars, lor tou nou bann moter de power tools. Ou'nn fini tande, pa dir pa'nn dir, hein? Ale, nou kontign gete kouma bann la repar sa. La ki ou pe fer la, ou pe teste, ou pe teste la? Oh, li pe teste. Bonzour, misie. Ah, Bondie, ankor oumem? Wi, ofet, mo ti la, mo ti pe get ou reparasion la, ou reparasion ou prodwi. Ah, extra bon, hein? Zot extra profesionel. Zot fer sa bien, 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 bien. Zot kone ki zot pe fer, ofet. Zot fer sa avek amour, mo ti pe get zot, wey. Me la, ou'nn res la pandan tou sa letan la, ou? E ou la, misie, JM Punjabi so repair center ena le 24 working hour repair service, me li rapid sa. Ok, mersi, hein, wey. Madam, sa se pou ou. Voilà, wey, ok, mersi. Wey. Voilà, voilà, c'était votre reportatrice sans barreaux, ni barrières, ni frontières préférée en direct de chez JM Punjabi Repair Center, kot nou ti pe koz lor bann prodwi INGCO. Alor, ki nou bizin rapel zordi, se ki kan ou bann prodwi pe al repare, li pe al repare par bann profesionel e zis an 24 working hours. Alor, pa gagn traka pou aste ou prodwi INGCO kot JM Punjabi, parski pena okenn traka pou gagne. Alor, mo kit ou, mo ale. Au revoir, ciao, ciao, bye bye. INGCO, li distribie par JM Punjabi.